tu Pak J Pak pas sidakana Nabi Ibrahim. Jadi namu kapere namu Yahudi manre mana tahu Pak J tu. Nabi Ibrahim tu sidakai ki. Apalagi kau kata magala manre Pak J. Megega tu. Megega pakan repet J. Jadi magi ya Pak J Pak. Ternyata narampe tahu pandrita makada. Ia tu Pak J Pak Buratoi. Ia tu ampai komelo ki manre Pak Andre ki Pak J cek dek. Kupura di bisa 5 Andre ki Pak J halusu na pato manre pura ki manre matu Andre to ki Pak J halusu ya kong kana anak mulai tuntu kangia tu macca tu cerdas. Yang kedua ya kong manre Pak J tena pemandre dena kena itu keracunan makanan karena itu yodium asli. Ya koaroane maka dia guru atau pandrita ya nang atau manre Pak J de na pemandre dia nak na itu lama syahwat. Ya roh. Jadi Pak Burani roh itu Pak J makanja. Jadi iya ko tu moto tariolo na Pak Guru ngang iya ko melo matindro andre ko Pak J de. Pura moto ko matu andre ko Pak J. Magai Pak Bura guru ta kali Pak Baja almarhum almaghfurlah iya tu amalanna wijanna ropawi saya dapat di pare-pare itu kemudian beritahu maka dia itu guru tanya itu Burana ya namelo mau matindro ina manre Pak J de agar pubami Pak J halus Pak J kasara itu ya komoto imatu masih Pak J napa minum Pak Bura jadi wak disata tuntukan dia namega rongkosona ya tali siliter 2 umi kapar rupiah ro wai mai tatan na capu ko si ulam mi Pak Bura ya bu tatuntu kami jadi ya naro Pak Bura makanja Pak JW itu iya to naro pas sidakana Nabi Ibrahim bro kemudian no inabita siruntu inabi Musa apa Nabi Musa hoko lagi kedua Nabi Ibrahim hoko lagi ketujuh maka dia tahu pandrite iya tu tahu mabas saya tahu macawi aku puang Allah Ta'ala. Tasang dia na jago Nabi Musa. Jago kira-kira nama gala mak bicara Nabi Musa sifat bicara langsung puang Allah Ta'ala. Dia ka perantara. Ya Nabi Ibrahim dia na sifat bicara langsung si bapu. Ya Nabi Musa sifat bicara langsung. Matandre sa kedudukan ako tomelo bicara makadoy. Ya ko Nabi Musa itu komelo pada di makada. Ya to tu komeko sifat bicara si bayano ya nuban na mo hubungi langsung tu. Tapi Nabi Ibrahim deh, tapi magi na ya matandre kedudukan na. Ternyata karena mabasay. Jadi ya tu tahu magala masih dekat, tahu macawi ko pong Allah Ta'ala. Ya ro Ta'ala, ya na tu ampai ko to tama masigi to lilalo celengange. No, me kita masigi celenga makalupo na taro panitia. Talisa-lisa ria ro tama cawi ko pong Allah Ta'ala. Yeah. Apa iya tu apalan na pasida kay matandre iya ko apalas sa pajang tumatundro toto tapi iya ko apalas pasida ka iya na pura na ya beren na pake tawe na paja tatamba tu ya sampajang ko sisa burakat tajama se ko to mitulolo de na mong kita tamba wat di kay tambay na to ko tomate na de na chocho ya ko sisa bumirakat tajama na tamate ya to mito sisa buy timbam to tapi iya ko masih kaki nang kamadake o ko masigi tak tolilari mater ya tu jadi ya tu celengan ito ngana onrong inataro imangi nataro patugase nataro panitia supaya wat dingi macawe ko pong Allah Ta'ala tapi angka to tau mako apa celengan Allah Pak iya masigi ko sidape boleh kasih aga ni nala celengan jadi katorot ya jadi cece namo de na mega Pak Bu de tol ternyata ganna makanya sa komege tapi yang penting angkah ya naro jolo ipak biasa ya le apa ia tu tahu masumbang ko masigi kan kajaminan na yakibuara bola maka de nabi tamam bana masjidan fi dunya lillahi ta'ala angka lillahi ta'ala Pak Mega angkat tahu mak bangun masjid tanya lillahi ta'ala agak pelek Korea Utara Korea Selatan
mapangewami panitia na lo bangun masigi. Nasa ito bangun tu di masigi. Masigi make tu nabongkar na bita, nasubongkar. Jadi nang ka masigi na mapangewami tawe na bangungi, nateng itu sitongan na nabita bangun. Magay nasaba na pa aja si salay tu teko jaji tu masigi apa na si rewa kang iyo po ko yem itu masigi rewa ko ato ko masampaja pajamot tu makiro. Jadi maka dai mambana masjidan fi dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah. Nah nigi tau bangun masigi okolino karena po Allah ta'ala lay bangungan istana. Ya maka dai agama istana berarti hotel okuilan na suruga. Deto na kada bangun si di masigi, namuli masa bumi tapatama na pakai tema bangun masigi termasuk niya to. Tapi dia na tama suruga Pak Bua, maka dami angka bola na suruga. Aja to siya tas sumbana pa dia tas sampajang. Angka tu bola tapi dia tatama. Pahangi. Kama kadami banallahu lahu baitan fil jannah. Lagi bangungan istana okuilalan na suruga. Dina kadai patamay suruga. Angka itu itama suruga Pak. Makin nabi wajib alaikumul jannah. Wajib itama suruga. Kega Pak Bang 25 tahun. Angka na ko masigi ta Pak Bang 25 tahun. De pagaga. Nah iya Pak Bang apa ia na 25 tahun tu dia le nak bang dia tu napat tu bere jama napak dia tu apa bak dia nak bere jama angka kata runtuh pak bak dia nak bere jama ia koi mama dari motong kama kutu ia ko pak bak dan ada dia tu penata mau batin angka dia terjawab tu pak bang angka gapak bak pura pi batai nangka dia agak imangi me tu madari pura pi batai nangka lolo ya jadi sisa la me matoi ina tu ampai matandre tu kedudukan Pak Bangi sitongan na. Kemudian yang ketiga yaitu Pak Bangi alena me mato tu mangoli yaitu imangi na pimpi mi tau polewe. Ini jadi itu kanjak na Pak Bangi tapi Pak Bangi ikhlas toki pakanya keikhlasan ko tok bang yaitu tau matoi riolo nasaba deje na melo ko tasale kong kagaga na jama madari itu na baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Napa bang angka tu tau maka dah bid'ah ini na salah ko kui bangi ta pertama ya mi ko makan ni Allahu akbar subhanallah walhamdulillah wala aja ya ku yolo namo dan marigaga itu mage ini baca subhanallah ipacing ini he ati we lagga ikasombongan ay kami yero lago lo ilaha illallah melonia semua kekanjak lagona tapi mama mitinro na itu jadi aja ya naro nak ada subhanallah walhamdulillah syukuruki naidi yaleng aman untuk mengoli la ilaha illallah ini gagapun kasi ini itu pun Allahu akbar ini mi pun maraja wa dipakedo yatinna tena law mak berejama napai baca la haula wala quwata illa billah de gaga elo ulle tanya elo ulle tak mi pun